I mi a bisa recherche constant, mi a bisa fiscal tambe ku a bai, esun Gerritsen, ku mi ta bolbe ripití awe, e guy aki ta un racista i e ta un narcista. E ta papia riba ik en ik so. Bo sa kuantu biaha esun draai van bia di bo speed? Ja, di speed, di zeg in de krant en dit en dat en dit. Pero laat mi bisa bo ku e ta un, e ta un, e ta un fiscal rotzooi. E ta! E ta, i mi sa bo dikon. Ta kiko, hasta el a, segun e, ta gran logro el a hasi no ku kaso avestruz no. Hasta nan a pone fiesta p'e, dun'é shirtnan di avestruz ku su nòmber riba dje, regalo ora ku nan hasi fiesta p'e di despedida. Manera ta gran kos. Anto, e por a ni lòs òp e kos kuater aña, el a keda tur su tempu el a keda akinan, e por a presentá e zak di oro, bròder. Un bèrgwensa pa OM. Nan no tin pia pa para riba dje. Ke men e kaso di oro ta meskos. I el a kai na awa. I el a kai na awa. Nan a pèrdè kaso, nan ke present'é, hues a fòrsa nan present'é, nan a pèrdè, nan a bai apelá. Anto awor mester wara atrobe. Ke men, pa bo haña un bista no kon desgrasiado Gerritsen ta. Asina ta, e ta un gai malo, nan pone fiesta p'e, dun'e shirt contento, dun'e un shirt di avestruz, etcetera, cu su nomber riba dje, manera ta gran colas na Aruba. Anto, awor cu bo ta mira e rotzooi cu nan a haci, caminda cu shisheria na gran escala, caminda cu un hende Ta bai howon. Nan ta busk'é, nan ta rabiá ku Leusita, por ehèmpel, anto nan ta bai serka dje, busk'é na su kas, no hay'é, nan a sit'é bin, e di ku e ta papia, pero e sa si ken sa. Anto e ora el a hinka yen hende aden. Nan a sera, por ta bo bisa mi no, Jeff Franken ta sospechoso òf testigu den e kaso? Nan e tabata sospechoso, despues el a bira testigu. Nan a ser'é shete dia pa shisheria. Ku por ehèmpel Ofelia beide a bai hiba na Lansi Jerje. Nan a sede hòmber shete dia, ruman. Tene ki, laat mi konta bo un kos di Jeff Franken. Siman pasá mi ta sali for di un gebou, mi ta topa un meneer. Si Benny konta mi, di ku ne, ah bon, bon, bon. Si, e konta ku e kaso. Mi ku bo sa, ami ta bringando mi kaso kinan, ami no, ainda mi no por wak na unda nan ta papia di korupshon ku nada di konan ei, mi ta bringando mi kaso. E di ku mi, e degrasiado nan a sera mi shete dia. Mi di kuné, pero den kua kaso nan a sera bo shete dia, ruman? E di ku mi, avestruz. Mi di kuné, suk, avestruz, ta ken bo tanto? E di, no, ami ta Jeff Franken. Mi di, Amai, mucho gusto, pasobra nan di Ah, ku, bo konosé nan di, mi? mi konosé mi, promé bia di mi bida ku mi yega wak Jeff Frank. E di ku mi, mi di kuné, wèl, nan ta akusá mi ku bo a na mi plaka, mi sa kuantu plaka bo a na, pero ta promé biaha, mucho gusto, pasobra mi konosé bo. Bo ta komprondé kon leu e hendenan aki ta bai? Mi ke men, e hendenan aki, nan mi duna bo algu, pasobra por ta mi no bisa esaki di e fiskal. Tende aki, Speed, Patrick, Ora ku ora ku mi tabata ta pidi, mi abogadonan ta pidi vrijlating pa mi wòrdu saká, mi a wòrdu eligí kaba komo parlamentario. Enton mi mester bai huramentá. Mi a hasi diesdos verhoor kaba. Nos a bai korte, anto e fiskal aki, Gerritsen, ta bisa e huesnan, tende, ami no ta bai laga Sivenger sali, pasobra ku Sivenger ta hefe di un Un criminele organisatie. Y pa mi e tin cu keda cera te dia su caso bin dilanti. Esey ta bisa cu el bisa e conan. Anto nos a bisa tende pero mi a wordo eligi mi ta bay e di tende ami ta willing pa coopera sin ta bisa e huesnan pa laga si vinger bay e mainta ey bay huramenta y despues trece bek na su cel. Esei el a bisa e huesnan. Ke men, e huesnan a tuma un desishon e ora ei, oke, si abo ta bisa esei, e ora ei nos no, bo ta bezig ku onderzoek, nos tin motibu e ora ei pa laga si vinger bai, pasobra bo a bisa bo ta bai koperá. Un dia despues mi ta haña un karta di gobernador ku ta bisa, Señor Sivinger, mi no por huramentá bo pasobra bo ta será. Awor, skucha bon pueblo, bo ta kere Gobernador lo a manda mi un karta sin konsultá ku Ministerio Públiko wat is de stand van zaken, si si Wenger por bin huramentá òf no. Ke men mi ta sigur, mi kabes riba un blòki, ku ofisina di gobernador a yama e fiskal, en bes di bisa tende, mi a bisa korte ku mi ta laga e hòmber bai huramentá bin bèk, El a lo el a bisa tende, nos ta den onderzoek ainda, konsekuentemente gobernador a bisa, no, pero tanten ku bo ta será, mi no ta huramentá bo. Bo por komprondé e wega ei ku mi ta bisa korte un ko, anto mi ta bisa gobernador un otro kos, pa Benny Sylvain a keda será? E dia ei, e dia ei, despues ku bo tin mi setenta i piko dia será, Bo ta bisa e huesnan, bo ta bisa nan tende, nos no por haya e plakanan, miyonesnan ku e mes ta bisa, e ta bisa e huesnan, mi por haya e miyonesnan ku Zievinger a haya. Pero awor mi ta bai pidi ayudo internacional. Bo tin di 73 dia será, cuatro aña di investigacion, bo sa bai rond mundo. Anto e ora ei ainda bo ke bai pidi ayudo internacional? Anto el a bisa e huesnan tambe, el a bisa nan tende, si nos no haya, pasobra bo sa ku bo no ta bai haya, tòg mi ta bai akusá Zievinger. Anto esaki ta e palabra tekstualmente ku el a usa, omdat hij zijn vrienden en vriendinnetjes van de avp heeft geholpen miljonair te worden. Bo ta kere un fiskal ku ta supos di ta ophetivo ta usa e taal ei, anto bo no ta politikamente bezig? Hij heeft zijn vrienden en vriendinnetjes geholpen miljonair te worden. P'esei mi ta bai persiguié. Besnan apliké esun di Evelyn, no? Bo ta komo den ki mi gemen? Tene ki. I mi ta bai kolega Dowers den dianan ki ta bai over di dje. Mi ta bin bek na e kaso ku Melvin Tromp a entregá kontra Evelyn di tur e resibonan di milionario ku su tata a haya komo kontrat. Man, esei ta kla i raspá. Oke, kla i raspá. Bo sa ku el a wòrdu geseponeerd. Mesun kos ku esaki. Tambe. Uno, pasobra bo ta papiando. Zelfverrijking. Bo ta, sí, bo ta papiando di doñonan di Aruba, ruman. Bo ta papiando di e. Reinan di Aruba. E reinan di Aruba. Ke men, ze zijn niet zomaar iemand. Ke men, pa bo bai haya un akusashon, manera ku nan a skibi mi kinan, hoe durf je een aangifte te doen tegen premier, prome minister Evelyn Wever-Croes? Ke men, ta Dios. Nan, den e kaso Ijspeed, OM ta contesta Melvin Tromp, Tende, vriendjes, scucha bon pueblo di Aruba, vriendjespolitiek is toegelaten, ta ok pa tin vriendjespolitiek mientras bo no kibra ley. Ke men loke nan ta bisa tende, cu m'a duna mi tata un contrat di miyones, mi kibra ley. Pasobra m'a duna e bureau un contrat, nada contra leynan. Awo, ku e ta mi tata, ku el a sponsor mi den kampaña, ku ami despues ta haya benefisio dor di ta doño di e kompania ei, mi ta bai hasi e onderzoek ei. Mi ta kuminsá par'é na komienso kaba, ku si no tin un strafbare feit dor di duna mi tata un kontrat, mi no ta bai sigui e next step di aberiguá. Anto den e kaso aki ta mesun kos. Pasobra bo a kuminsá un kaso kontra tur hende den Avestruz i Benny Sivinger basá ariba ku aandelennan di un kompania a wòrdu bendí. Es desir, abo ta konkluí ku dor ku e aandelennan a wòrdu bendí, e tereno di pueblo a wòrdu bendí. Bo a kuminsá un onderzoek riba esei pa e ora ei bo yega Na sa, por ehèmpel, ken ta e ubo, ken ta tras di kada un di e kompanianan ei. Pasobra riba e kompanianan, ora bo wak e petishon, un ta pone nòmber di Leoncita, un ta pone nòmber di ningun otro, ta pone nòmber di e kompanianan i nan direktor. Pero no, ba disidí mi ta bai hasi onderzoek pa mi bai buska, despues di kuatro aña, ku ta Leoncita ta tras di e kompania ei. Pero aki, bo ta bisa no, Mi no ta bai hasi e tweede stap. Mi ta bisa ki nan kaba no tin strafbare feit, anto mi no ta bai hasi onderzoek pasobra bo no ke sa ken ta e ubo akinan. Bo ta kere ku kasá di Yonchita, Yonchito, un huisvrouw por desaroyá un proyekto riba un tereno di 70,000 vierkante meter kaminda ku nan mes ta papia ku e proyekto aki lo kosta 12.7 miyon dòler. Esei ta loke Evelyn a bisa gobièrnu, e proyekto ta kosta dies. Bo ta kere un huisvrouw por haya un lening? E no ta e ubo. Ke men si abo komo landsrecherche no bai hasi onderzoek, bo no ta haya sa ku e ubo probablemente ta papa of ta Evelyn mes. Pero bo no ke yega einan. Esei bo ta seponer. Pero den kaso di Leoncita, den Gaby, den den Susan Beck, ei si mi ta bai. Pasobra al final e meta ta Zievinger. Esei ta e meta, Zievinger. Esei ta un nan ke yega. Seré! Kaba ku su karera polítiko. Kaba ku avp. Anto e ora ei, ami ke pa e fiskal i PG tene un rueda di prensa. Bin splika e pueblo aki dikon aki bo ta seponer i bo ta bisa no tin strafbare feit, anto den e otronan bo ta gasta miyones pa persiguí nan.